birthday, Swing! Ako si Daddy. Ako tawag kong si Jo. Dili dong ba? Tanaw. Oh, dili ka alis. Wala. Uy, pwede na akong dagan. Dali. Kay peace ko talaga. Ganyan din ako dati. Ayun na, diretso na. Nagapo lang. Kasi syempre na. Kumusta naman mo? That has a sauce. Sige, kaya mo yan, Langga. Langga, kaya mo yan. Kaya mo yan. Oh, there's a pasta sauce. Why are you so awkward with it? Ako na lang. Yung alone na. Birthday girl! Babe, Julie Friendship! Ang best ang friendship! Sabi? Hello guys, this is Manan Camila. Welcome to my vlog. Not my vlog daw. I like vlog pa lang. Welcome to my house. Friendship house and your sister mother look. Pagwapa, hoy! Wow! Ang sexy tayo! Yung itlog! Yung itlog! Ang birthday guys! Namigay ang itlog. One dot. Unsa daw na nganong naa daw itlog? Explain. Explain. Mag-itlog lagi siya. Ay para magwapa, okay? Ha? Para madato mi? Ay! Mukuha ko nagdaghan na ko bi. Busog jud daw siya, di jud niya makaon ng itlog. Take it home! Yan, you can take it all. Suka na may sausawan na puting ang kahalat. Punit! Ay, punit eh! Bawal! Happy birthday sa rich friend! Charot! Where is my rich friend? Rachel, hello? Magkamila. Alam na naman. This is Kamila. My love. Yung lagay. Girl. Baby girl, hello. Pila man na. Ben, palita ko, be. Nginom ta. Unsa man ka pa beauty? Magbenta kayo na pang pa-beauty. Unsa man na imong pa-beauty? Dali na. Video ako, video. Oh, yan. So pa. Ako pupaw na ko ah. Kat. Happy birthday